Selamünaleyküm değerli arkadaşlar. Bugünkü video görselde topaçların patlara takılan 4 vites şanzımanını tamir edeceğiz. Şanzımandaki şikayet ise 4. vitese hareket halinde geçmiyormuş. Bir de ses yapıyormuş. Bu da bakın burada yağ akıntıları var. Demek oluyor ki priz direkt rulman dağıtmış demek oluyor. Açıp bakacağız, beraberce yapmaya çalışacağız. Şimdi gönlünü açmaya başlayalım. Yine dükkanda bunları yağını boşaltmak için ızgaralı masalar gerekecek inşallah. Tabii kanalımda bu bilgileri veriyorlar, önerilerde bulunuyorlar. Canları sağlık olsun. Artık böyle işleri hemen gel al kabul etmiyorum, artık bırakıyorlar. Rahat kafayla yapıyorum. Yoksa çok meraklı olur bazıları. Bakacağız derken dikkat dağınıyor. Bu da zaman alıyor. Evet. Çok görmek isteyen arkadaşlarımız işte benim videolarıma bakarak görebilirler, öğrenebilirler. Priz direkt çabukça çıktı. İlk defa priz direkin kapaktan ayrı çıktığını görüyorum. Normalde sürtme izleri var. Normalde bu tarafa doğru gelmiş. Bu yay acaba tutmamış mı? Bunu sıkıştırmamış mı? Niye? Normal bu yana niye nasıl sürtünmüş? Nasıl sürtünebilir acaba ki? Burada duruyor zaten, yoksa arkasında mıydı yoksa? O-ringi de var. Tamamlı. Böyle pullar koy. İşte dikkat etmedik ama burada sekman yok. Gördüğünüz gibi sekman kırılmış mı yoksa? Bu ayar pulları koymuşlar. 3 tane ayar değil de bunun tek bir pulu oluyor. Ama maalesef ki burada sekman, bakayım kırılmış mı? Kırılmış, evet. Sekman kırılmış, pullar koyulmuş. Ondan dolayı ses yapıyormuş. Bir diğer şikayetten vites 4. vitese geçmiyormuş. Bu sekmanın kırılma sebebiyle 4. vites dişlisindeki Tekron 5 sarı dişli çıkmıştır. Yayını kırmıştır. Şimdi alt tarafını açacağız. Evet, o lokmanetlerle hemen sökmeye çalışalım. Fazla vakit harcamayalım. Böyle fazla vakit harcayınca video bayağı uzuyor. Ondan sonra işlemesi saatleri alıyor. Bazıları da sıkılır tabii izlemekten. Arka kapağı açmadan şuradaki prizleri çıkarım. Şey yapacağız. Neyse. Mikrometre bakacağız. Gerekli işlemleri beraberce yapıp tekrar takacağız. Tabi biraz önce bırakıp gitti. Tabi daha önce hiç YouTube kanalı izlememiş. Artık benimkilerle izlemeye başlar umarım. Kanalım olduğunu da bilmiyor. Bakın. Sekmanları kırılan 4. vites dişli 4. vites priz direkt milinin sekmanı. Ama burada birden fazla sekman var. Evet. Priz direği çıkaralım. Gereğini yapalım. Sesin gelme sebebini de artık anlamış oldunuz. Priz direkteki rulmanın dişinin parçalarına sürtme yapmış iyice. Neyse, işimize devam edelim. Hızlıca. Bunu sökeceğim. 19 lokma
Evet, bunu da söktük. Bilye topları dağılma ihtimali var bunların. Umarım çıkarabiliriz dağıtmadan. Dağıtırsak toplarız, sadece vakit alıyor biraz daha fazla. Evet, ünlümanları dağıtmadık ama en zoru da içtekileri dağıtmamak. İşte sonunda dağıttık. Topları geri toplayacağız sonra bir ulman toplarını. Çünkü geri takacağız. Bunu değiştirmeyeceğiz. Yatağı da çıkarttık. Tamam. Masamızda yağ oldu. Evet, şimdi priz direği çıkartacağız. Bakalım nasıl çıkartıyorum. Komple mi sökerek yoksa bu şekilde mi çıkartıyorum? Beraberce görelim. İşte kolay bir şekilde çıkarttım. Sürtünme, ses yapma sebeplerini de görmüş oluyorsunuz. Bakın. Burada sekman oluyor. Bu şekilde hareket ediyor. Doğru geçiyordu. Dişli sıyırmış zaten. İçerideki bilyeler bile dağılmış. Bakın. İçi bozulmamıştır inşallah. Ah. İyi ki buralar bozulmamış. Bozulabilirdi. Belki zamanında getirmiştir ama şuradaki dişleri görüyorsunuz. Hep vites geçmesi çok zor olacak. O yüzden bu mili değiştirmemiz gerekiyor. Ama değiştirmeden olur mu? Olmaz. Bakın yayı da kesmiş. Yayı kesilmiş görüyorsunuz. Olur mu olmaz mı? Bunun uçları sivri olması lazım. Keskin olması lazım ki rahat geçmesi gerekiyor. Vites tam geçmezse, şimdi bunu keskin yaparsa, dişini yemediyse olur da bir bakalım öbürüyle fark var mı diye görelim. Evet değerli arkadaşlar, karşı taraftaki dişli de yani dörde geçen orta parçada pek bir şey yok, bir sakıncası yok. Bunun dişlerini sivritmeye deneyeceğiz. Yenisiyle karşılaştırdım. Pek erime, kötü bozulma olmamış. Bakacağız oluyor mu olmuyor mu. Harun'um. Evet arkadaşlar, videsini de evet arkadaşlar, bu miller genelde çok pahalı oluyor.
sahibinden masraf çıkmaması gerekiyor. Zaten masraftan çekiniyor. Fiyat sormuştu. Bilemem dedim içeriğini görmeden önce. Buraların bu parçanın rahat geçebilmesi için düzeltmeler yaptım. Zaten vites geçememesinin sebebinden biri bu sarı dişleri parçalanmış. Bakın o yana sıkışmış, ondan geçemiyor. Sadece hareket halinde geçemiyordu. Ayrıca bunun sekromeçini, yani sarı dişleri takmayacağız. Zaten takılacak yer de yok bunda. Takmayacağız. Bu şekilde de çalışabiliyor. Yani 4. vitese gerekmiyor. Diğer viteslerde ama gerekliliği var. Rulmanda da sadece ufak bir sürtünmeler olmuş. O yüzden rulmana da dokunmayacağız. Zaten bunlar hep yeniymişler. Maalesef bir sekmanın kırılmasıyla bu duruma gelmiş. Böyle ses yaptığı zaman hemen yaptırın diyorum. Fazla bekletmeyin. Fazla bekletirseniz hem rulmanı dağıtır. Şu an bu dağılmamış ama dağıtabilirdi. Hem bini bozardı. Hem de burada uzun bir mil var. Grup dişlilerin mili. Onu da bozardı. Böylece masraf daha da artardı. Şimdi bunu yavaş yavaş toplamaya başlayacağız. Önce sekmanını bulalım. Sarı parçayı, yayı falan çakmayacağım. Bu şekilde takacağım. Masura bilyesini de takacağım. Önce parçaları bir hazırlayalım. Evet, yeni masura bilyeyi takıyoruz. Yeni masura bilye. Tamamladık bunu. Şimdi priz direği takacağız. Yenisi de var, yani yenisi derken çıkma temiz olanları, ama oldukça pahalılar. Çok pahalılar. Buna o sarı dişli yayı ve de o sekmanların takmayacağım. Özellikle 4. vitese gerek yok. Diğerlerine gerekir tabii. Bunu denediğim bir iş olduğu için sıkıntı olmuyor. Takabilirsiniz. Vites geçişlerinde de sıkı olmuyor. Bunu ilk defa yapmadım. Öncelikle sekmanlarını takalım. Sekmanları takmadan olmayacak. Daha zorlaşmasın. Evet, sekmanın yerine oturduğuna emin olmak lazım. Ve de köşelerine vurarak tam oturmasını sağlamamız gerekiyor. Evet, kırılan sekmanı da taktık. İnşallah vites geçişlerinde sıkıntı olmayacaktır. Pili direkt minide taktık. Şimdi
Dağılan bilye toplarını toplayacağız. Ardından yerlerini yerleştireceğiz. Çok da topladığım videolar var. Sizlerle de paylaşmıştım. Yine paylaşalım. Öncelikle orman yuvalarını dişlisinde mi kelepçesinde bu parçanın adı neyse eskiden bu bilyeleri topluyormuşlar, tamir ediyormuşlar. Toplarını değiştiriyormuşlar. Şimdilerde bunu görmek mümkün değil. Öyle toplama işleri falan daha pahalı olacağından ve de artık o zamanki ustaların günümüzde olmadığından, yaygın olmadığından maalesef ki öyle bir iş yapılmıyor. Evet, ormanın taktık. Gres yardımıyla toplarını topladık. Şimdi yerine yerleştiriyoruz. Böylece büyük bir işlemi geride bıraktık. Artık deneme aşamasında da geride şanzımanı patpata takıp deneyeceğiz. Arda'yı giderdiğimizden emin olunca ise müşteriye haber vereceğiz. Gelip bu patpatını sağlayacaklar, alacaktır. Bakın cıvata deliklerinin tam olduğu yerde cıvata sıktıkça çıkmalar, edilmeler olmuş içeriye doğru. Buralar izleyerek bunları taşlayacağım. Taşlamak kastım çekirdemek olacaktı. Çekirdemek yerine taşlamak dedim. Bundan keçede bir şey yok. Bu da zaten yeni takılmış. Pek fazla geçmemiş. Tekmenin kırılmasıyla beraber hepten bozulmuş. Yerine takacağız bunları.
Evet, burada rulmanı sıkan pulu da taktık. Şimdi contalayalım bunu. Bu şekilde kapağı takarken bu sıkıcı pulun düşmemesini sağlarsınız. Evet, sonunda rulmanı da takmış olduk. Umarım sesler de gidecektir. Ben kapağı da takacağım. Burada bir somun vardı. Bir de onu da takacağım. Evet, şimdi alt kapağına sıra geldi. Alt kapağını da takacağım. Çapa makinelerinde, patpatlarda altını çok vuruyorlar. Yerleri bu yüzden bali ya da bu şekil silikon, Dyson gibi bir şeyler sıkabilirsiniz, takviye edebilirsiniz. Kolay kolay kapak açılmayacaktır veya sızdırma yapmayacaktır. Fazla sürmenize gerek yok. Az bir şey sürseniz yeter. Cıvata deliklerine gelmemeli Dyson'lar. Evet, sonunda son kapağını da kapatıyorum. Bunu patpat aracına, yani halk dili arasında patpat denilen araca takıp deneyeceğiz. Aslında traktör denilse daha güzel olacak da bizim halk bunu anlayamaz. Herkes büyük tekerlekli traktör anlarlar. İşimize odaklanırken bir video yapmak çok zor oluyor arkadaşlar. Kamerayı unutursanız kameranın odaklandığı yerinde unutmamanız gerekiyor. Bu da haliyle zor iş oluyor.
Böylece şanzımanı bitirmiş olduk. Arkadaki saplamalarda gevşeme olmuş. Arkadaşlar diğer dükkana geçince inşallah yıkama yeri olunca daha güzel olacaktır. Doğularda daha temiz olacaktır. Buna göre gevşek olduğundan yağ atmış bakın. Onları da sıkıyoruz. Çok kötü yağlar atmış tabi. Fındık çektikleri için zaten çok kullanıyorlar fındık taşıma zamanı. Fındık taşıma zamanı dışında köylerde evler arası, mahalleler arası binek araç olarak kullanıyorlar. Yani hız yapmasalar iyi de ses yapıyor dedi. Hareket halinde dörde geçmiyor. Sürekli ses yapıyordu. Can sıkıyormuş. Bir de atması var demedi. Atması olsaydı o milide değişebilirdik ama gerekli görmüyorum. Çok koyuldu burası. Yağını ekleyeceğim. Yan taraftan genelde öne bakarken sağ taraflar dolu. Bazıları solda da oluyor. Demek ki üreticiye göre de değişebiliyor. Genelde sağda oluyor. 90 numara yağını ekleyeceğim. Ardından da traktöre yani pat-pata takacağım. Bu delikten yağ geldi yetiyor. Düz tutsan hemen yağ giriyor. Bakın 1,5 litre yağ ekledim. Şimdi takmadan önce vitesleri deneyelim. 1 bu. 2 3 bu da 4. Hepsi çalışıyor. Artık şanzıman taktıktan sonra bir de sizlerle denerim. Tamamdır. Evet değerli arkadaşlar, şimdi sıra geldi makineyi denemeye. 4. vites geçecek mi bakacağız.
arkadaşlar. En güzel, en rahat geçen vites 4. vites oluyor. Tüm viteslere geçiyor. Şanzımanda da herhangi bir ses yok. Falan, hissetme falan yok. Sanırım başardık. Arka taraf görünmüyor, arka taraf. Baktım yola şimdi böylece. Evet değerli arkadaşlar, böylece gördüğünüz gibi en pahalı parçayı milli, belki başka yerlerde hurdacılarda ucuzdan bulunur ama en pahalı parçayı milli. Özellikle sarı parçayı takmadık, sekromeş de diyorlar ona, takmadık. Gördüğünüz gibi 4. vites rahat bir şekilde geçiyor ama diğer vitesler için aynı şeyi söyleyemeyip vitesi düşürüyorsun, atıyorsun, herhangi bir sıkıntı çıkmıyor. Ama bunda ayna yok, ayna. Arka tarafa bakma için de buradaki naylon güneşten dolayı bozulmuş. Arka taraf görünmüyor. Bu çok tehlikeli. Sahibine bunu değiştirmesini tavsiye edeceğim. Ya da ayna takmasını. Çünkü çok tehlikeli sonuçlar doğurabilir. Bir can şeye bedel değil bu gibi şeylere bakım yapmaları. Ve de böyle trafiğe çıkarken daha güvenilir bir hale getirmeliler bu makineyi. Gördüğünüz gibi arka taraf göremiyorsunuz. Özellikle güneş gelince hiç göremiyorsunuz, güneş olunca. Neyse arkadaşlar, büyük bir işi daha bitirdik. Bundan sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.